Minis Faure in osi anons en nouvo striktir saler ki pou pran lefe apartir Zanvye 2010. Anba sa striktir, pou annan en logmantasyon 4.3% dan lapey atraver sekter piblik. Minis Faure i dir plis ki trwa kar travayer dan servis piblik pou ganny en logmantasyon saler anba sa nouvo striktir, me bann zofisye depi ran direkter zeneral ek sef egzekitif an montan pa pou ganny logmantasyon anba sa nouvo striktir. Gouvernman in fer sa proze revizyon saler avek lasistans Commonwealth. Minis Finans i dir travay mazer lo sa proze in konplete e gouvernman in pare pour konmans enplimant nouvo striktir saler apartir le 1er Zanvye 2010. Minis Faure i dir sa nouvo striktir saler pou pli fleksib e pli transparan. I pou anmenn en logmantasyon 4.3% dan lapey atraver sekter piblik. Anviron 77% travayer pou ganny en logmantasyon depandan lo zot saler, lo son saler e baze lo bann polisi ki determin wage grid. Ogmantasyon saler lo sa nouvo grid pou varye depandan lo ki grad post sa endividi i ete konpare avek son saler aktyel. Sepandan, zofisye depi ran direkter zeneral ek sef egzekitif an montan pa pou ganny logmantasyon anba sa nouvo wage grid. Minis Faure i dir anba sa nouvo striktir saler, sistenm ki pe servi konmela pour donn logmantasyon dan servis piblik pou sanze. Olye donn en sonm fiks parey avan, gouvernman pou donn en poursantaz lo saler aktyel sak travayer ki dan servis le 31 Desanm 2009. Nouvo travayer apartir 2010 pou ganny peye dapre nouvo wage grid, depandan lo zot post ek kalifikasyon. Sa nouvo grid pou aplik pour bann minister ek departman gouvernman, osi byen ki bann lazans piblik ki ganny en bidze avek gouvernman. Bann parastatal komersyal pa oblize adopte sa nouvo wage grid. Minis Finans in osi anons nouvo Scheme of Service dan sekter lasante ki pou ganny enplimante apartir Zanvye. I dir i annan 23 scheme ki pou ganny restriktire dan kat kategori. Sa pou dan domenn medikal ek danter, loperasyon teknik lasante, domenn graduates lasante ek domenn nursing. In osi anons nouvo Scheme of Service pour bann ansenyan. Minis Finans i dir lannen prosenn, gouvernman pou kontinyen enplimant stratezi pour retenir bann profesyonnel ki travay dan bann minister ek departman gouvernman. An se ki konsern benefis sekirite sosyal, bidze 2010 i fer provizyon pour 252 milyon roupi pour pey bann benefis. Sa i bann benefis parey pansyonner, pansyon envalidite, aksidan dan travay, dimoun malad, bann sirvivan, orfelen e zanfan abandonnen ek maternite. Minis Faure i dir lannen prosenn, gouvernman pou kontinyen mentenir son polisi proteksyon sosyal. Anliny avek nou polisi proteksyon sosyal, nou pou mentenir nou progranm swen kot lakour. Bidze 2010 pe fer provizyon pour en sonm 35 milyon roupi. Nou pe osi kontinyen avek nou progranm sipor pour lafanmir. Progranm sipor pour bann zanfan, etidyan e pansyoner ki servi bis SPTC pou kout en sonm 28 milyon roupi. Sa pe ganny finanse par Sekirite Sosyal. Allowance pour bann etidyan pos-segonder pou ogmante, ensi ki allowance ki bann etidyan Praslin e La Digue ki reste dan youth hostel i resevwar. Sa pou pran lefe apartir Zanvye 2010. Minis Faure i dir, en an apre lentrodiksyon Lazans Byennet Sosyal ki ti etabli pour redwir lenpak reform ekonomik lo bann dimoun ki pli vilnerab dan lasosyete, sa lazans in donn lasistans lavaler 30 milyon roupi. I dir sa lannen ki vini, Lazans Byennet Sosyal pou ranforsi son bann mekanizm ki deza an plas avek bi ogmant son lefikasite e travay pour koup lo labi. Letan i ti anons lezot mezir ki pou annan lannen prosenn, Minis Finans i fer resorti ki apartir lannen prosenn pou annan sanzman dan sistenm kontribisyon dan fon pansyon, pou osi annan sanzman dan saler minimum. Saler minimum, sa ki nou apel minimum wage, pou sorti 15 roupi 50 pou vin 16 roupi 50 par erdtan pour tou travayer kontra, eksepte pour casual workers. Pour casual workers, sa pou sorti 18 roupi pou vin 19 roupi par erdtan. Egzanpsyon dan provizyon employment law. Mr Speaker, nou pe tir exemption dan laplikasyon minimum wage pour travayer etranze ki anplwaye dan lendistri tourizm e konstriksyon apartir le 1 Zilyet 2010. Kontribisyon dan fon pansyon. Mr Speaker, pour ed biznes planifye byen an avans, nou kapab anonse ki apartir Zanvye 2011, sistenm kontribisyon dan fon pansyon pou sanze. Apartir Zanvye 2011, tou anplwaye e anplwayer pou kontribye sakenn lavaler 1.5 poursan saler sa travayer. Sa sistenm kontribisyon pansyon pou anmenn nou sistenm pli anliny avek pratik enternasyonal e fer sir ki ler en anplwaye i pran son retret, i kapab zwir en meyer pansyon. Ki pou arive avek lezot pansyon gouvernman? Mr Speaker, pansyon gouvernman e osi Public Sector Special Pension pou ogmante apartir Zanvye 2010. Kontribisyon pour transpor. Apartir Zanvye 2010, tou etidyan lekol segonder e post-segonder ki pe servi pas bis SPTC ki ganny kouver par Fon Sekirite Sosyal pou bezwen kontribye 125 roupi par an pour sa servis. Sa i reprezant mwens ki 1 poursan ki sa servis i koute. Paran ki pa kapab fer sa kontribisyon, i ava ganny means tested pour war si zot pou ganny lasistans neseser. Mr Speaker, Home Savings Scheme. Apartir Zanvye 2010, gouvernman pou entrodwir en Home Savings Scheme pour permet dimoun ki oule benefisye ek progranm lasistans lozman gouvernman pour met larzan dekote avek Housing Finance Company byen avan zot ganny en alokasyon lakaz ouswa resevwar en loan. Bann nouvo kliyan pou bezwen kontribye 10 poursan kou zot lakaz avan ki zot kapab ganny asiste. Dimoun ki pa kapab peye, i ava pas par means testing.